we na andu akuria Embu iguku mundu gwitwa Karindi akoragwo na roots ni mukuhaniriirie kwa muthende ni na Karis Karis nyoko detwa muthende ko kundu kou andu acio ni mararia na makanywa na makaina na kundu kou ni kuraikara gwe kwina gikeno tondu riri akorwo taru ndirona Reggae thaa 11 barari na bakora riu gutiri mundu tara tukia Gachagua marathie na bakora nginya Kidiki na bakora manywa sai Gachagua nywa sai Kidiki akanywa ndona riu kare akagenia ri ndona Kidiki handu akiria mathagiro mathagiro cietwa pisto imagine nyamba cia emu andu acio Embu tondu githurano gia Thursday next week wicira ni megukorwo marite wega muno na ni marie ti nyoneki kuria ngiri ndiri cenji thaa ici ngiri ndiri ka economy ga bururi ucio ri ni kega kagete ni Bere North andu acio ni maraigua wega umenye marauma na thutha handu auma Gachagua Kidiki agoka oho yes the same place kaundu kau ni karakenia andu muno so riu we na andu acio ri ni muhanaine muthende we muthende ko we murori muthende ko ni ukwenda gutheswa muthende ko riu we no urauga na fan you can imagine riu ndirageria ndiroragia ng'ang'a wa Njoroge haha assuming riu Rio ni riu ndiraremwo ni kugweta ritwa riu ringi angihota githurano aria ni ndikoragwo na undu muritu wa gutangatha mubunge kauga tahena mubunge wa kuria ta example mubunge wa mbere ya Rugongo Rio wa muthende ko muthende shesheni hakuhe nawe.